A'hneiv buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv mv hiuv duqv gorngv maaih haaix dauh mangc fai mv maaih. Baac yie laengz zingh nduov Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi yiem naaiv lungh ndiev maaih nduov mv deix baengc camv nyei. Daaih yie mbuo yiem naaiv jiu-baang yaac hungh jaa yaac aav lamh mv bun zoux leiz-baaix aqv. Mv baac ih ndorm yie mbuo se duqv deix gapv jienv zoux leiz-baaix zoqc nyei. Ih hnoi yie duqv yiem naaiv haiz Tin-Hungh nyei gong naaiv zoux mv ziangx, maaih camv nyungc haic zoux mv ziangx. Yiem naaiv yaac aengx nyei mv bei, yie deix cuotv naaiv yiem biauv haiz maaih Tin-Hungh nyei gong camv nyei. Tin-Hungh heuc douc ninh nyei kuv fienx bun naaiv lungh ndiev maanc mienh dauh dauh. Mv baac yie mv maaih qaqv zoux mv duqv ziangx mv deix gong. Yie nyei sienx fim caux nyei zaux-mbiec mingh mv taux haaix. Ih hnoi yie aengx oix borqv jienv gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv ei jienv nyei hoc-dauh fiev jienv naaiv. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv, yie duqv gorngv taux mbuox deix mbuo mienh muoz dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh sienx taux Tin-Hungh wuov deix mienh muoz. Wuov gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv maanc muonc, zeix cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv yiem naaiv baamh gen daaih mv baac ninh aengx zeix mbuo mienh maanh. Aeqv, gorngv taux zeix mienh hnangv mv baac mv gaengh gorngv duqv cing-torqv bun mbuo maanc mienh hiuv, bun mbuo haaix dauh dongh wuov mangc nyei Facebook fai mangc nyei dongh wuov YouTube nyei naaiv. Ih hnoi yie gorngv taux deix yiem naaiv da'nyeic zaang Tin-Hungh nyei waac oc. Yie duqv mbuox mbuo mienh muoz wuov, naaiv se lungh ndiev mienh dauh dauh sienx gorngv naaiv Tin-Hungh nyei waac. Mv buonv sou naaiv oc. Naaiv se baamh mienh zoux cuotv daaih. Ih jaax hnoi nyei se hnangv nor, zinh ndaangc wuov hnoi nyei ziangh hoc nor mv gaengh hnangv nor. Zinh ndaangc hnoi nyei ziangh hoc nor ninh mbuo longc ndopv, longc ndiangx, longc ziex nyungc ga'naaiv dongh wuov jaax hnoi ninh mbuo mv maaih wuov, mv maaih zeiv oc, mv gaengh zoux duqv cuotv zeiv nyei ziangh hoc ninh mbuo longc ziex nyungc zoux daaih. Yietc dauh yiem yietc norm dorngx hnangv nzuqc yie gorngv jiex daaih mbuox mbuo, 40 dauh mienh fiev mv baac yietc dauh mv hiuv duqv yietc dauh, mv baac fiev daaih joux-joux waac doix nzengc gorngv taux maaih Tin-Hungh liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih gorngv naaiv benx gingx nyei sou. Gingx nyei sou ziux mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muonc nyei Ziouv. Ih hnoi yie yiem naaiv aengx gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo mienh. Yie gorngv deix yiem naaiv, mv baac mbuo haaix dauh bieqc daaih mangc oc. Mv baac maaih yietc dauh mv bei bieqc daaih mangc naaiv. Mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh, mv baac yie laengz zingh mbuo oc. Mbuo bieqc daaih mangc yie ih hnoi yie yiem mv norm YouTube yie daauh nzunc nduov live oc, daauh nzunc live naaiv. Yie nyei coqv hoc duqv daaih, coqv hoc duqv gaux ziangh hoc live. Ih hnoi yie live yiem naaiv mangc gaax ninh wuov, yie naaiv yiem nyei dorngx naaiv maiv nangc maaih wuov sorngx, mbuo Việt Nam mienh gorngv mv maaih sorngx. Yiem ganh norm guoqv nziex ninh mbuo gorngv nduov สัญญา yaac mv bei, nyungc mv bei, maiv nangc mengh. O, laengz zingh oc, Yauh Hec. O, wuov, laengz zingh oc, bieqc daaih mangc. Meih yaac sienx Tin-Hungh daaih, meih bieqc daaih mangc. Laengz zingh meih yiem wuov maengx Ndangv Naaiv Se jiu-baang, yie coqv hoc hiuv duqv meih yiem Ndangv Naaiv Se jiu-baang. A'hneiv haic oc. Yie gorngv deix taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv yiem naaiv da'nyeic da'faam kang oc. Hnoi gorngv taux da'yietv da'nyeic kang, Tin-Hungh zeix maanc muonc nyei Ziouv mi'aqv. Mv nzunc hnoi gorngv taux deix Tin-Hungh zeix lungh ndau nyei Ziouv, zeix cuotv mbuo mienh daaih. Yiem naaiv da'nyeic zaang da'feix yiemc mingh. Yie doqc naaiv Ging-Sou mbuo muangx, mbuo yiem naaiv lungh ndiev dauh dauh dongh wuov mbuo Iu-Mienh gorngv Iu-Mienh nyei waac, aengx caux jienv Janx-Zeiv mienh muoz-doic mbuo yaac hiuv duqv yie mbuo mienh waac longx nyei wuov deix wuov, mbuo caux jienv muangx. Yie yiem naaiv biauv se wuov nyieqc maengx nor, fu'jueiv ninh mbuo giuv ninh mbuo nyei mbiouh nyei. Yiem naaiv yaac nyunc aengv, nyunc aengv deix, mv nangc benx naaiv. Yie hnangv nor guinh yaac haiz ninh mbuov deix mv nzoic mv njang, mv nzunc hnoi yaac hmuangx mi'aqv. Tov zuiz mbuo mienh muoz, mbuo longc hnyouv deix muangx naaiv yie gorngv deix Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv an haaix yaac buatc ninh hnangv nor. Mv yaac Yiem naaiv mbuo buatc taux da'nyeic zaang da'nyeic yiemc mingh, yie mv ginv, yie doqc taux nzengc mingh, doqc taux nzengc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo dauh dauh caux jienv mangc caux jienv muangx oc. Taux da'cietv hnoi, tov zuiz, zeix lungh zeix ndau nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ndau maiv gaengh maaih haaix nyungc, miev ndiangx maiv gaengh maaih haaix nyungc ga'naaiv nyim guqc nyaah cuotv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiungc njiec ndau-beih, yaac maiv gaengh maaih mienh ziouc maiv gaengh maaih haaix nyungc, haaix dauh zoux lingh zoux ndeic. Mbuo buatc taux naaiv jiez gorn wuov, Tin-Hungh jiez gorn zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, jiex daaih wuov zanc wuov ninh mv gaengh bun yungh-suiv njiec yiem lungh ndiev. Aeqv, ninh mv gaengh maaih haaix nyungc ga'naaiv nyim guqc nyaah cuotv yiem naaiv lungh ndiev. Nqa'haav daaih Tin-Hungh cingx bun mbiungc njiec mbuo mangc oc. Gaengh maaih haaix dauh mienh zoux lingh zoux ndeic nyei, ninh mbuo ninh se Ging-Sou ninh gorngv nzoih nyei oc. Kungx maaih wuom yiem ndau-ndiev samx cuotv daaih bun ndau ndorn gormx nzengc hnangv. Naaiv bun ndau ndorn gormx nzengc. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie, mv nzunc hnoi mbuo mangc gaax mbuo mienh naaiv Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung, nie nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Naaiv mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh ninh jiez gorn zeix wuov zanc, zeix mienh wuov zanc wuov, ninh se benx doz. Ninh zeix cuotv mbuo mienh daaih liuz aeqv, nqa'haav ninh aengx, naaiv ninh zeix cuotv daaih hnangv, ninh longc haaix nyungc zoux? Ninh gorngv ninh longc nie zoux daaih, longc nie-mbung nanv daaih. Yie hiuv duqv ninh zoux ndorn fai hnangv nor zoux daaih, ninh gorngv nie-mbung oc. Ging-Sou gorngv nie-mbung. Aeqv, nanv daaih benx maaih hnangv fangx mangc jienv, ninh gorngv ninh ganh mangc jienv ninh nyei fangx. Aeqv, ninh zoux hnangv ninh nzengc, zuangv ninh nzengc daaih liuz, aeqv, ninh cingx daaih hnangv nor ninh biomv maaih maengc nyei qiex bieqc daaih. Aeqv, ninh cingx daaih nduov benx maaih maengc daaih, fai benx maaih mienh daaih. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv haic. Aeqv, meih bieqc daaih mangc. Aeqv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Nduov benx maaih maengc nyei qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng oc. Tin-Hungh gorngv ninh biomv bieqc mbuo nyei mba'zorng benx maaih maengc daaih, liuz cingx daaih benx mbuo maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv lungh ndiev oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Dongh wuov mbuo haaix dauh bieqc daaih mangc nyei wuov deix wuov, mbuo mborqv jienv nzaangc oc. Mborqv jienv nzaangc liuz mbuo gorngv nduov mengh nyei fai mv mengh fai, yie mv zuqc longc fangx mengh oc. Mbuo mienh muoz, yie mv zuqc longc nyei hmien fangx fai mengh fai nzang nyei bun mbuo mangc. Yie oix longc waac, mbuo haiz waac mengh nyei fai mv mengh oc, mienh muoz. Yie naaiv nor mv nangc maaih sorngx fei. Yie oix longc maaih nduov wuov waac mengh nyei, mbuo hec duqv muangx duqv haiz nyei wuov nyungc wuov. Yie gauh longc jienv jiex yie oix bun mbuo muangx haiz hnangv oc. Mv oix bun mbuo mangc fangx. Yie fangx naaiv mv nduov wuov Tin-Hungh nyei fangx, mv baac nyei fangx naaiv mbuo mv zuqc mangc, mbuo oix zuqc mangc nduov wuov muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Da'betv wuov yiemc Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ziouc yiem dong bung E^nden wuov zoux norm huingx yaac bun ninh zeix daaih nyei wuov deix, wuov dauh mienh yiem huingx gu'nyuoz. Ziouv Tin-Hungh yaac bun nyungc ndiangx yiem ndau cuotv daaih nzueic nyei, kuh mangc nyei haic, maaih biouv kuv nyei, weic zoux nyanc hopv. Huingx mbu'ndongx maaih i zungh ndiangx, maaih zungh ziangh maengc biouv, maaih zungh aeqv, bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv nyei biouv. E^nden Deic-Bung maaih diuh ndiangx liouc, maaih diuh ndaaih liouc cuotv bieqc mingh yungz wuov norm huingx. Cuotv ziqc huingx, ziqc E^nden wuov diuh ndaaih ziouc bun zoux biei caax mi'aqv. Naaiv Tin-Hungh liepc ziangx mv deix mienh. Ninh gorngv ninh bun norm dorngx heuc ninh mbuo binh ndaangc nyei mienh, ninh mbuo heuc daaih Tin-Hungh dingc daaih norm dorngx naaiv heuc E^nden Huingx. Ninh zoux norm huingx daaih ninh mv gaengh bun baamh mienh cuotv, mv gaengh bun baamh mienh bun nqoi. Liuz ninh bun norm huingx daaih yiem jienv naaic, benx norm huingx daaih yiem naaic Tin-Hungh bun deix hnamv daaih ninh bun deix saeng-kuv hieh zoih mienh yietc zungv naaic gapv jienv zunv nyei yiem naaic hec duqv nyei bun dongh wuov ninh zeix daaih nyei mienh naaic ziux goux mangc ninh mbuo. Yaac nyanc naaic dongh gu'nyuoz maaih norm huingx nyei nyungc-nyungc ga'naaiv dongh Tin-Hungh jiez gorn zeix daaih nyei hnangv. Ninh mv gaengh bun cuotv jangv liuz yiem naaic oc. Yiem jienv naaic norm huingx se heuc E^nden Huingx. Norm huingx naaic E^nden Huingx naaic, liuz ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv yiem wuov 11 wuov, da'yietv caax heuc, ninh gorngv diuh ndaaih nyei jauv oc, diuh ndaaih yiem E^nden Huingx nyei ndaaih naaic ninh hnangv bun cing gorngv ninh bun mbuo baamh mienh nqa'haav hoc hingv. Mbuo hiuv duqv mv diuh huingx naaiv, norm huingx naaiv ninh mingh haaix, ninh mingh zuqc haaix bung, dongh haaix diuh ndaaih mingh zuqc haaix bung, cuotv haaix bung wuov hoc hnangv oc. Mbuo haih, mbuo muangx nor muangx, mv muangx mbuo jiex mingh yaac duqv nyei oc. Naaiv da'yietv caax heuc Dison Ndaaih, liouc gormx Haa^wi^laa Deic-Bung. Yiem naaic maaih jiem. Naaiv ninh gorngv taux maaih jiem nyei jauv. Wuov norm deic-bung nyei mienh nyei jiem zien haic. Naaiv Tin-Hungh liepc ziangx oc, Tin-Hungh zeix ziangx. Aengx maaih nyungc ndiangx, ndiangx-zung ndaang haic caux nyungc-nyungc jaaix haic nyei la'bieiv-siqv nzueic nyei. Da'nyeic caax liouc heuc wuov Gihon Ndaaih, liouc gormx nzengc Kutv Deic-Bung. Naaiv se gorngv deic-bung nyei dorngx. Da'faam caax liouc, heuc Taaigitc Ndaaih, liouc gan wuov Atc^si^lie Deic-Bung nyei dong bung maengx mingh. Da'feix caax heuc Yu^fe^ditc Ndaaih. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov dauh, wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ziouv Tin-Hungh hanc ninh yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv, wuov zungh cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Gorngv deix yiem norm dorngx bun mbuo mienh muoz. Ih hnoi mbuo mv buatc, mv baac nqa'haav hoc hingv mbuo buatc nyei ziangh hoc nor, nduov, mbuo buatc daaih mbuo mangc nyei ziangh hoc nor, mbuo mangc mbuo buatc nor, mbuo haiz nor, mbuo hiuv duqv gorngv norm dorngx naaiv se hnangv haaix nor oc. Tin-Hungh zeix dongh wuov mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, mbuo ih zanc naaiv mbuo mouz dauh lungh ndiev mienh, mbuo mv laengz mbuo gorngv mbuo maaih zuiz. Aeqv, zoux deix baav mbuo hec duqv gorngv, hec duqv buatc nyei, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se zuiz. Mv baac gorngv mbuo zoux daaih nyei, mbuo deix baav ndau mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se faix nyei zuiz hnangv. Mv baac mbuo gorngv naaic mbuo zoux nyei naaic benx zuiz cuotv daaih. Liuz mv baac naaiv Ging-Sou gorngv naaiv oc, ih dangh mbuo mangc jienv mingh buatc aqv. Liuz ninh zeix daaih nyei mienh naaic gu'nyuoz naaic ninh dingc ziangx, Maaih yietc nyungc biouv hnangv bun mienh nyanc se yungz jienv mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac se gorngv mbuo ninh zoux ziangx i diuh biouv oc, i zungh, yietc zungh nyanc duqv, yietc zungh nyanc mv duqv. Aeqv, ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh ninh mbuo gorngv, se gorngv nyanc zuov taux Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc daaih mbuo baamh mienh nyanc nor, mv maaih haaix nyungc, yie sienx yaac fih hnangv nyei, yie sienx hnangv ninh mbuo sienx nor. Liuz ninh zeix ziangx mv deix i zungh biouv daaih bun mv deix mienh, bun mv dauh mienh naaiv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv gorngv mbuo, mbuo nyei buonv oc, hnangv mbuo gorngv mbuo nyei buonv, mbuo nyei wuov douc zong nyei dauh dauh mienh wuov, Tin-Hungh zeix daaih nyei mv dauh mienh naaiv, bun ninh nyanc. Aeqv, ninh zeix ziangx deix ga'naaiv ninh nyanc biouv mv zuqc zoux gong hnangv ih zanc mbuo nor kouv oc. Mv baac mbuo mangc jienv mingh dangh gaax ninh hnangv haaix nor zoux. Aeqv, ninh cingx daaih zuqc mbuo baamh mienh maaih zuiz daaih hnangv nor gorngv maaih zuiz naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, ndau nduqc laanh mienh hnangv. Tov zuiz mv gaengh taux naaiv oc. Mv baac mienh, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Mbuo aengx mangc nzunc jangx wuov, liuz mv hitv njiec mingh. Ziouv hanc ninh yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Yie jaa yie weic haaix diuc yie aengx doqc nzuonx, bun mbuo nyatv, bun mbuo aengx bieqc hnyouv nzunc, bun mbuo aengx jangx longx-longx nyei oc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Yie nyatv faaux nyatv njiec yiem mv norm dorngx dangh mbuo mingh mangc jiex mingh mbuo nyei hiuv duqv gorngv ninh nyei eix leiz se weic haaix diuc hnangv haaix nor, weic haaix diuc hnangv haaix nor deix. Aeqv, maaih zungh mbuo nyanc liuz zuqc duqv longx, maaih zungh nyanc liuz, se gorngv meih nyanc nor za'gengh oix zuqc daic aqv. Aeqv, se gorngv daic naaic daic haaix ndau? Mbuo gorngv daic mbuo nyei lingh wuonh, daic mbuo nyei wuonh mbaeqv. Mbuo maaih deix loc gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, mbuo gorngv wuonh mbaeqv oc. Aeqv, naaiv se gorngv taux daic mbuo nyei lingh wuonh, mv caux Tin-Hungh leih nqoi, mbuo nyei orv sin lingh wuonh caux Tin-Hungh leih nqoi liemh zeih wuov norm ziangh hoc. Aeqv, mv deix ndo wuov mbuo mangc jienv mingh gaax naaiv Ziouv Tin-Hungh aengx dangh bun ninh mv deix mienh zoux haaix nyungc hnangv haaix nor. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh hnangv, nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh. Mv zuqc hnoi mbuo mangc buatc Tin-Hungh mbenc ziangx nyei qorng hnangv hnoi yie gorngv jiex daaih wuov. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei qorng, Tin-Hungh zeix cuotv mienh daaih, zeix cuotv nyungc-nyungc maanc muonc ga'naaiv yietc zungv zeix nzoih nzengc liuz, mv zuqc hnoi ninh aengx zeix dauh mienh daaih gunv deix ga'naaiv. Ninh buatc nduqc dauh hnangv, saeng-kuv nyungc-nyungc hieh zoih naaic mv zeiz ninh nyei buonc. Saeng-kuv Tin-Hungh zeix daaih benx saeng-kuv. Ih zanc mbuo mv maaih dauh la'guaih mingh gapv caux saeng-kuv benx doic, benx ndo wuov hmuangv doic fai benx haih dorh fu'jueiv dorh dorn, mv haih hnangv nor. Mbuo mienh, mienh daaih maaih mienh nyei. Mienh naaiv yietc zungv janx mienh longc hnangv ninh, ninh nyei buonv, ninh nyei mienh, ninh nyei sin zaangc zuangv nyei mienh, zuangv mienh nyei yietc zungv liuz aeqv, cingx daaih haih cuotv mv deix, cuotv buonv. Tin-Hungh cingx daaih gorngv hnangv nor. Tin-Hungh buatc nduqc laanh mienh hnangv, ninh buatc ndo wuov hnangv haaix nor, ndoqc haic oc, caux ninh zoux doic, maiv dauh caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie daaih, ninh aengx zorqv nie hnangv, ninh mv zeiz longc nyungc ga'naaiv, mv zeiz longc wuov dauh mienh nyei ndopv fai orv fai haaix nyungc zoux. Zorqv deix nie daaih weic zuqc zinh ndaangc wuov dauh Tin-Hungh yaac longc nie zoux daaih. Daaih nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih, ninh nanv nzengc mv deix ga'naaiv saeng-kuv hieh zoih, caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc ziouc dorh daaih bun wuov laanh mienh mangc, mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox wuov laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox heuc haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc duqv mbuox heuc wuov nyungc aqv. Ninh Tin-Hungh zeix daaih dauh doix mienh, ninh bun deix ga'naaiv hnangv nor. Liuz ninh cuotv mbuox nzoih nzengc, bun dauh mienh cuotv mbuox, ninh mv zeiz gorngv bun Tin-Hungh ganh cuotv ziangx. Ninh bun dauh mienh cuotv daaih nor, eix leiz ninh maaih haaix nyungc bun dauh mienh cuotv daaih njang hnoi, mv dauh mienh ninh hiuv duqv gorngv deix nyungc ga'naaiv naaiv, o, nyungc ga'naaiv naaiv tengx cuotv mbuox hnangv nor, nyungc ga'naaiv tengx cuotv mbuox hnangv nor nor, ninh hec duqv ninh jangx, ninh hiuv duqv gorngv, o, naaiv yie cuotv mbuox hnangv nor heuc, wuov nyungc ga'naaiv nyei mbuox ziouc duqv hnangv nor heuc. Naaiv Tin-Hungh dingc ziangx, Tin-Hungh bun ziangx ninh, liuz bun ninh hnangv nor cuotv mbuox, tengx deix ga'naaiv cuotv nzoih mbuox nzengc. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh aengx buatc mv dauh mienh naaiv dongh ndoqc nyei, mv baac ninh zeix mv deix ga'naaiv daaih, zorqv mv buov ga'naaiv daaih bun nzoih nzengc, mv baac ninh buatc naaic hnangv nor, nduqc dauh hnangv oc, nduqc dauh hnangv nzunc mbuo aengx mangc jienv mingh. Naaiv laanh mienh, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix, tov zuiz, yie doqc jiex ndaangc deix mingh. Naaiv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox, corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Mv nzunc hnoi Tin-Hungh buatc hnangv nor, nduqc nduqc laanh mienh hnangv. Mv deix hieh zoih saeng-kuv jiex gorngv jiex daaih wuov buatc mv zeiz ninh nyei buonc. Hnangv mbuo mienh naaiv mv la'guaih mingh caux jienv saeng-kuv gorngv naaiv meih nyei buonc, caux jienv nduov wuov lomc zaangc nyei ga'naaiv gorngv meih nyei buonc. Aeqv, naaiv mv haih hnangv nor. Tin-Hungh buatc nor, hieh zoih saeng-kuv ninh zeix nzoih nzengc, bun maaih gouv maaih nyeiz nzoih nzengc mi'aqv. Mbuo nyei baamh mienh mv gaengh maaih. Aeqv, mv nzunc hnoi Tin-Hungh aengx gorngv, Tin-Hungh ziouc bun wuov laanh mienh, wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei, m'njormh ndo nyei, m'njormh mingh wuov zanc, ninh ziouc zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saeng mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh ziouc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saeng mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Naaiv Aa^ndam a'hneiv gau oc. Hnangv mbuo ih zanc mbuo buatc taux naaiv, jaa yie gorngv gau, yie gorngv wuov zuqc piatv deix mingh oc, tov zuiz mbuo. Naaiv se ninh zorqv mbungv yiem dongh norm dorngx, la'saeng mbungv nor yiem haaix mbuo hnamv daaih yiem ndo, yiem wuov mba'nziu mbuo hnamv jiex nyei dorngx, haih maaih maengc nyei dorngx. Tin-Hungh zeix mba'nziu daaih bun mbuo tauv qiex maengc yiem naaic, tauv qiex gorngv mba'nziu dingh nor mbuo mv haih tauv qiex. Liuz ninh zorqv yiem naaic nitv fatv jiex nyei mbungv daaih zeix cuotv. Hnamv daaih Tin-Hungh zorqv liemh orv liemh norm dorngx naaic, liemh orv liemh mbungv zorqv cuotv daaih, ninh zeix cuotv mv dauh m'sieqv dorn daaih oc. Zeix cuotv dauh mv dauh m'sieqv dorn daaih, tengx ninh, mbienx ninh, dorh daaih bun mv dauh m'jangc dorn mangc. Dauh m'jangc dorn gorngv, O, naaiv gengh longx haic aqv. Naaiv wuov mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh ganh nyungc fangx, ninh yaac ganh nyungc, ninh yaac ganh nyungc mv zeiz mienh jangc nyei fangx, yietc sin zaangc yaac mv zeiz nduov wuov mienh jangc nyei sin zaangc. Aeqv, ninh Tin-Hungh bun ninh daaih zieqv duqv mengh mengh dekv dekv nyei gorngv naaic se m'sieqv dorn oc. Liuz Tin-Hungh cingx daaih bun nduov wuov mv dauh m'jangc dorn ninh zorqv cuotv daaih, ninh bun orv ziangh ndipc longx nzengc. Ninh mv hiuv duqv gorngv ninh yiem naaic zorqv cuotv daaih. Mv baac Aa^ndam, Tin-Hungh bun Aa^ndam hiuv nyei, hiuv duqv ninh yiem naaic zorqv cuotv daaih nyei oc. Hnangv nor, liuz Tin-Hungh cingx daaih bun ninh hiuv, bun ninh hiuv duqv gorngv, naaiv meih maaih doic aqv. Mv nzunc hnoi meih maaih mv dauh doic aqv. Yie zoux mv dauh, zeix mv dauh m'sieqv dorn daaih bun meih, mbienx meih, tengx meih hnangv nor. Aeqv, ngongh maaz saeng-kuv naaic mv hnangv, mv haih tengx ninh, mv haih mbienx ninh, yaac mv haih ziux goux ninh. Aeqv, ninh haiz Tin-Hungh buatc ninh ndoh oc. Da'yietv ih zanc mbuo nyei maaih m'sieqv dorn, mbuo mv dungx gorngv naaiv se la'guaih haaix ndau cuotv daaih fai nzaaux daaih fai yiem haaix, yiem meih ganh nyei buonc cuotv daaih, yiem meih nyei mbungv, yiem meih nyei orv cuotv daaih oc. Hnangv nor maaih deix mbuo nyei m'sieqv dorn naaic, nduov wuov mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix, mv baac yiem naaiv hnangv nor Tin-Hungh hnangv nor zeix ziangx daaih bun mbuo, bun mbuo maaih. Mv zeiz hnangv mbuo gorngv nor, binh ndaangc wuov se gorngv mienh gorngv, yie haiz ninh mbuo gorngv faam-gorx faam-dorc, maaih deix gorngv bienh gouv zeix lungh zeix ndau, maaih deix yaac gorngv faam-gorx zeix faam-gorx faam-dorc nduov ninh mbuo zeix cuotv mbuo maanc mienh daaih, longc somc oc. Zanc naaiv yie haiz mbuo mv sienx nyei mienh gorngv heuc mbuo mv dungx dongh hitv mv deix wuonh baengc, maaih mv deix wuonh baengc naaiv heuc mbuo mv dungx nyanc somc oc. Somc naaiv se mbuo mienh benx daaih, benx mienh daaih, mbuo zinh ndaangc mbuo, ninh mbuo faam-gorx faam-dorc longc somc haaz cuotv daaih benx mbuo. Gorngv somc nyim fai cuotv mingh benx haaix nyungc, yie mbuo nyei gouv nor gorngv somc nyim benx. Naaiv yie se gorngv deix gouv hnangv naaiv gouv hnangv oc, mv maaih gorngv fiev jienv sou fai haaix nyungc ga'naaiv naaic mv maaih. Gouv hnangv mbuo, se gorngv mbuo dongh wuov mbuo sienx nyei, yie yaac mv gorngv mbuo, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei nor, yie mbuo mv sienx naaic oc, yie mbuo mv sienx naaic mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh mbuo buatc taux mengh mengh deix deqv nyei. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv ninh zeix cuotv mbuo mienh daaih. Yiem naaic zeix cuotv daaih, ninh hnangv nor zeix cuotv daaih, hnangv mv zeiz faam-gorx caux faam-dorc. Aeqv, faam-gorx faam-dorc nyei ziangh hoc wuov mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv taux jiex mbiungc-suiv imx wuov wuom yiem daic nzengc mingh aeqv, mbuo cingx daaih, ninh cingx daaih longc naaic zeix mbuo daaih hnangv nor nyei. Ziux mbuo hnangv nor gorngv nor aeqv, dongh naaic nor aeqv, wuov fih ndaangc wuov hingv ni wuov deix ni haaix dauh zeix daaih? Mbuo hnamv daaih oc. Fih ndaangc wuov hingv faam-gorx faam-dorc haaix dauh zeix daaih? Hnangv nor mbuo mingh lorz, mbuo an nor waac naaic yiem naaic, naaic jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv daaih nor faam-gorx faam-dorc haaix dauh zeix daaih? Wuov nyungc faam-gorx faam-dorc zeix mbuo cuotv daaih nor, wuov deix wuov ndaangc maengx wuov haaix dauh zeix, dauh zeix mbuo? Hnangv nor oc. Mbuo aengx daaih mangc taux naaic, yie gorngv taux somc naaiv, mbuo nyei gorngv deix mingh taux naaic mingh. Yie mbuo mv sienx oc, mv sienx naaic aqv. Naaic aeqv, benx yie gorngv deix yiem naaiv borqv jienv, mingh caax deix go deix dangh daaih aengx daaux nzuonx oc. Wuov, ndo wuov, Ging-Sou gorngv Noyaa, Tin-Hungh bun Noyaa ganh hiuv hnangv, heuc Noyaa mbenc zorng-mbenc zeix mv deix. O, laengz zingh oc, mbuo zatv mbuo ndongc nyeiz bun yie. Wuov, naaiv deix ndo wuov, Noyaa mbuo nyei lungh ndiev, Tin-Hungh zeix, ndo wuov, lungh zeix ndau cuotv daaih nqa'haav naaiv, mbuo gorngv faam-gorx faam-dorc naaic, mbuo nyei douc waac, mbuo douc nyei se dongh naaic. Naaiv Noyaa mbuo maaih hmuangv doic nyei oc. Ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo maaih hmuangv doic nyei. Ninh mbuo maaih juqv hmuangv, buo muoz-dorn, buo dauh mbuangz, caux jienv ninh mbuo i hmuangv, juqv hmuangv oc. Ninh mbuo Tin-Hungh heuc ninh mbuo mbenc ziangx nzangv. Naaiv lungh ndiev Tin-Hungh oix bun mbiungc-suiv yiemx aqv. Ninh mbuo zoux norm nzangv zoux lauh nyei oc, zoux baeqv lengh hnyangx fai nyei dorngx, zoux ziangx daaih liuz aeqv, Noyaa heuc ninh mbuo bieqc nzangv, duih mbiungc njiec naaiv lungh ndiev 40 hnoi 40 muonz fai nyei dorngx. Yie mv mangc Ging-Sou nor, yie mv jangx gorngv deix hnangv nor, mv zeiz nor tov zuiz mbuo. Liuz aeqv, benx mbiungc-suiv yiemx jienv buangv faaux gu'nguaaic mi'aqv. Wuov Ging-Sou gorngv yiemx nzengc mbong-haang nyei dorngx, mbong-aiv jiex mbong-haang nyei dorngx liuz aeqv, mv maaih mienh wuov zanc Noyaa nyei ziangh hoc da'hnangv ih zanc nyei mienh zunh Yesu nyei doz, tengx Yesu zoux zorng-zengx, heuc mienh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, yie gorngv mingh go deix daaih daaux nzuonx. Tin-Hungh zeix nduov bun maanc mienh daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Noyaa zunh mbuox nduov lungh ndiev mienh, heuc ninh mbuo oix zuqc caux ninh bieqc nzangv, oix zuqc caux ninh sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac lungh ndiev mienh mv muangx, mv maaih haaix dauh muangx. Aeqv, mienh aeqv, saic nyei kungx gorngv Noyaa, uv, maaih naaic butv ndin oc. Hnangv ih zanc naaiv sienx Yesu nyei mienh naaiv, mienh gorngv maaih deix gorngv butv ndin, gorngv mbuo naaic butv ndin oc, mbuo naaic njang hnoi daaih zuqc nduov mienh dorh mingh daix nzengc hnangv, hnangv nor, hnangv ih jaax nyei ziangh hoc nor, ih jaax nyei ziangh hoc maaih mienh gorngv hnangv nor. Liuz aeqv, Noyaa nyei ziangh hoc daaih hnangv nor, meih hnangv nor zoux nzangv daaih naaic butv ndin aqv, naaic mv an jiex zorng ngaeqv, naaic mbouh zorng ngaeqv, domh zorng gu'nguaaic, maaih naaiv wuom yiemx duqv taux naaic. Meih zoux norm nzangv daaih naaic, naaic gengh lorz gong daaih zoux ndortv qaqv naaic zoux naaic butv ndin mi'aqv oc. Noyaa nyei ziangh hoc daaih maaih mienh hnangv nor gorngv. Naaiv mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, faam-gorx zeix lungh, faam-dorc zeix ndau naaic se dongh naaic. Yie mbuo mangc nor, Ging-Sou gorngv nor se dongh naaic. Noyaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix, Tin-Hungh heuc ninh zoux nzangv, bieqc nzangv, daaih biaux ndutv mbiungc-suiv yiemx, mv daic. Noyaa mbuo hmuangv doic cuotv daaih hiaangx daaih bun mbuo ih zanc mbuo naaiv maaih mbuoqc naaiv camv nyei mienh. Yiem naaiv, naaiv se dongh Noyaa mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei zeiv-fun cuotv daaih yiem nqa'haav mbiungc-suiv jiex daaih naaic hingv naaic oc. Norm ziangh hoc Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh mv muangx waac, ninh bun mbiungc-suiv yiem mv daic nzengc mbuo, mv baac ninh hnamv daaih nor, yiem daic nzengc ninh buatc Noyaa naaic yietc dauh kuv mienh, longx nyei mienh. Ninh gorngv bun Noyaa gapv nzangv, zunh bun mienh haaix dauh gorngv mienh oix, mienh hnamv, mienh hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh nduov wuov mv oix mietc lungh ndiev mienh yietc deix, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, weic zuqc ninh ganh zeix daaih nyei mienh. Ninh mienh mv muangx ninh, taaih ngaengc hnyouv ninh oc hnangv nor. Liuz ninh nduov wuov mv fungc zoux, ninh bun mbiungc-suiv yiem, bun mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih zuqc mietc nzengc. Naaiv se mv zeiz faam-gorx faam-dorc, zeix lungh nduov wuov zeix mbuo mienh daaih naaiv oc. Longc somc fai zeix daaih naaiv yie gorngv mengh deix naaic hnangv oc, mv baac mbuo aengx mingh mbuo nyei Ging-Sou oc. Weic naaiv m'jangc dorn, ninh gorngv taux m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maa caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Weic zuqc orv mbungv se m'jangc dorn zorqv cuotv daaih hnangv nor nor, nduov wuov Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh gorngv, orv caux meih nyei orv caux wuov dauh mienh nyei orv, meih gapv jienv nor ziangh hoc, dongh meih mv gaengh maaih cai maaih doix nyei ziangh hoc nor, meih ganh ga'lengc dauh hnangv. Mv baac se gorngv meih maaih cai maaih doix, meih longc auv longc nqox liuz nor, benx yietc dauh mi'aqv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengh gaengv nyei yiem, mv baac laanh maiv nyaiv laanh. Naaiv wuov zanc Tin-Hungh zeix daaih ninh mv maaih nyaiv, mv maaih nduov wuov nyaiv, maiv nyungc. Ninh zeix daaih nyei ninh mv gaengh mv maaih lui-houx, mv maaih nyungc, mv baac ninh mv nyaiv weic zuqc mbuo mv maaih zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuo mv gaengh maaih zuiz. Mbuo buatc buatc nzuonx nzuangv mv maaih nyungc guen taux mbuo hnangv haaix nor, mv baac mbuo weic diuc mbuo zuqv lui-houx oc. Naaiv mbuo mingh taux da'faam zaang, da'faam zaang gorngv taux mienh mv muangx waac dorngc zuiz. Mv nzunc hnoi mbuo buatc aqv, mbuo buatc taux gorngv mbuo mienh hnangv nor dorngc zuiz yie haiz. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv, maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Naang, naaiv Saadaan oc, mienv nyei hungh, dongh ih zanc mbuo mienh camv nyei zaangc jienv naaiv. Maaih deix mbuo zaangc gorngv mbuo zaangc mbuo nyei die maa, zaangc jaa-fin-baaih fai haaix nyungc ga'naaiv hnangv, mbuo mv zaangc mienv. Mienv mbuo zaangc mbuo nyei diex maac benx mienv hnangv, mv zeiz mingh zaangc wuov dauh Saadaan hungh. Naaiv weic zuqc ninh daaih dongh naaic yietc dauh nyei benx hungh oc. Saadaan ninh benx yietc dauh mienv hnangv Tin-Hungh naaiv. Yie mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor benx yietc dauh Tin-Hungh. Aeqv, mienv naaic ninh benx yietc dauh mienv. Liuz mbuo zaangc nor, mbuo zaangc mbuo nyei die maa nor, mbuo oix zuqc cingv taux mv deix yietc zungv lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv guaiv mienv la'haic. Mbuo cingv nzoih nzengc nor, mbuo ziouc liemh naaic mbuo benx dauh mienv naaic, mbuo liemh ninh mbuo zaangc. Mbuo zaangc nor ninh zorqv mbuo nyei diex maac naaic mingh zoux hoic kouv gau, mv baac mbuo mv hiuv, mbuo nyei biauv la'qaqv buov hung qaqv zaangc oc, qaqv zaangc. Aeqv, mienv naaic la'qaqv zorqv mingh zaux nduov mbuo bun ga'naaiv ninh, bun ga'naaiv ninh nyanc oc. Hnangv nor. Aeqv, mbuo mangc taux gaax ninh naaiv weic haaix diuc mv diuh naang nduov mv dauh m'sieqv dorn. Da'nyeic wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungv zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Dongh naaiv yietc zungv naaiv nyanc duqv nzengc, mv baac Tin-Hungh zeix mv diuh weic diuc zeix mv diuh daaih. Mv diuh naaiv Tin-Hungh zeix daaih hnangv gorngv taux ziangh hoc ninh mbuo gorngv bun nyanc liuz hnangv daaih mv diuh naang hiuv nyei nor, mv dauh mienv hiuv nyei nor, ninh hiuv duqv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyanc liuz guai cong-mengh, mv baac Tin-Hungh mv gaengh taux ziangh hoc bun nyanc. Mbuo baamh mienh mv muangx waac. Se gorngv mbuo nyei dorn-jueiv, yie gorngv taux mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo gorngv, Dorn aac, fai sieqv aac, naaiv meih mv gaengh zuoqc oc, meih mv gaengh mv duqv nyanc oc. Meih nyanc nor haih hoic haih laengc meih oc, fai nyungc ga'naaiv oc. Haih laengc mienh nyei ga'naaiv, yie gorngv taux haih laengc mienh nyei ga'naaiv. Orv, mbuo buatc mbuo oix zuqc zorqv daaih zouv zuoqc, mbuo mv maaih dauh ziouc wuov zorqv daaih ziouc wuov nyanc, ziouc wuov dapv nzuih. Liuz mbuo zouv zuoqc daaih, mbuo cingx nyanc. Se gorngv mbuo mv zouv zuoqc nor, nyanc liuz ninh laengc mbuo orv nor se beiv, yie gorngv beiv taux hnangv oc, mv baac ninh mv daic lorqc. Ninh laengc mbuo nzutc baav mbuo haih zorqv ndie zorc zorc mbuo gunx gunx ndie ninh haih nangh daaih nyei. Mv baac naaiv Tin-Hungh gorngv nyei nyungc zeiv, yie gorngv tengx nyungc zeiv hnangv nor bun mbuo hiuv nyungc. Aeqv, mbuo dorn aac, fai sieqv aac, meih mv dungx gaengh nyanc naaiv, mv gaengh zuoqc orv. Mbuo mv gaengh bun, mv gaengh zouv zuoqc. Die maa hiuv duqv naaic mv gaengh zuoqc, mv gaengh taux ziangh hoc duqv nyanc. Liuz mbuo guaih zorqv daaih nyanc nor laengc nor, zuiz yiem haaix dauh? Mbuo ganh fu'jueiv ganh mv muangx waac mbuo nyanc nor hoic zuqc mbuo ganh. Naaiv se dongh naaiv. Yie gorngv naaiv se dongh naaiv. Liuz naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, meih mbuo maiv daic lorqc. Naang nduov mbuo dorngc zuiz. Naang nduov mbuo dorngc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc meih mbuo haih hnamv, weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Naaiv mbuo buatc taux naang nduov, naang nduov mbuo, mbuo nyanc mv duqv biouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei ni, nduov mbuo. Ih zanc ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei maaih mienv nyei hungh nduov jienv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, se dongh naaiv. Ninh yaac hnamv daaih, se gorngv meih haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx normh lunh daaih pongx jienv aqv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo ganh mv muangx waac. Nyanc liuz, Tin-Hungh bun nyanc liuz hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv maah, zeiz orqc. Naaiv mbuo baamh mienh yietc nyungc mbuo mv muangx waac, mingh muangx mienv nduov liuz mv hitv, muangx mienv nduov, mbuo mv gaengh taux ziangh hoc duqv nyanc zungh biouv. Se gorngv mbuo nyanc liuz mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv naaic, wuov nzunc hnoi Tin-Hungh bun mbuo nyanc, naaiv taux ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo nyanc liuz nor, mbuo daaih longx-longx deix-deix mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, mv dorngc Tin-Hungh nor, mbuo hnamv daaih ndongc haaix longx dangh. Mv baac mv gaengh taux ziangh hoc, baamh mienh mv muangx, mv dauh Tin-Hungh zeix daaih mv dauh, wuov mv doix mienh naaiv, mv dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh mv hiuv duqv, ninh mingh sau huingx, sau huingx buatc za'gengh nzueic nyei, ninh mingh ciepv oc, ciepv mangc, uv, gengh nzueic ga'naaiv, nyanc kuv ga'naaiv. Wuov naang ziouc buatc meih hnamv taux aqv. O, meih kungx nyanc aqv. Nyanc liuz guai hnangv Tin-Hungh nor guai, mv baac za'gengh hnangv nyei, mv baac hiuv duqv gorngv mv gaengh taux ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo nyanc. Aengx mv dauh mienh nyanc liuz, aengx dorh mingh bun ninh nyei nqox nyanc, mbuo mangc gaax oc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo hnamv duqv tong aqv maah. Laengh gaengv nyei yiem oc, laengh gaengv nyei yiem hiuv duqv gorngv oix zuqc ih zanc mbuo zorqv lui-houx zuqv jienv naaiv, mbuo lunh lui-houx, lunh ngongh nyorx ndiangx normh daaih pongx jienv ndaangc. Mv gaengh maaih haaix nyungc, mv gaengh zoux cuotv nyungc. Nqa'haav Tin-Hungh bun ninh mbuo mv maaih haaix nyungc zoux, zorqv ndopv, zorqv ga'naaiv nyei ndopv oc, ba'gi yungh fai yungh nyei ndopv daaih zoux daaih pongx jienv zuqv jienv, mbuo buatc dauh hitv nyei ziangh hoc hnangv nor. Liuz hiuv duqv laengh gaengv nyei yiem, ninh mbuo zorqv mv deix ga'naaiv pongx jienv. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx mbu'ndongx yangh jauv. Tin-Hungh daaih lorz wuov, Tin-Hungh hiuv nyei lorqc, mv benx mv deix gorngv Tin-Hungh mv hiuv. Ninh mbuo yietv sung buoz mingh gaeqv daaih nyanc, Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh hiuv nzengc, weic zuqc Tin-Hungh mangc jienv lungh ndiev nyungc-nyungc saeng-kuv nyungc-nyungc ninh zeix daaih ninh mangc buatc nzengc, weic zuqc ninh benx doz, benx singx wuonh, mv zeiz mbuo hnangv mbuo baamh mienh nor, mangc duqv taux haaix ziouc taux wuov hnangv, mangc mv buatc haaix. Tin-Hungh mangc buatc nzengc norm-norm dorngx, ninh buatc nzengc. Buatc mv deix mienh nyanc nor, ninh daaih naaic aqv oc, ninh daaih seix gaax ninh mbuo za'gengh ninh mbuo laengz zuiz fai mv laengz zuiz. Mv baac daaih taux ninh mbuo mv laengz zuiz, mbuo mangc gaax oc, mv laengz zuiz. Naaiv mbuo ih zanc mbuo baamh mienh nyei eix hnangv nor. Ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv wuov, wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bingx bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx. Yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem, ziouc bingx meih. Nyanc liuz ninh mbuo hiuv duqv oc, hiuv duqv gorngv naaiv hiuv duqv uv nyei haic niaa, mbuo caux naaiv laengh gaengv nyei yiem. Tin-Hungh bun ninh mbuo hinc nyaiv nyei, hinc zuiz, zuiz cuotv daaih Tin-Hungh buatc hiuv duqv ninh mbuo hiuv duqv nyaiv aqv wuov nzunc hnoi oc. Liuz aeqv, Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv yie nyei? Meih nyanc dongh yie hanc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Mv zeiz Tin-Hungh, mv buatc naaiv Tin-Hungh hnangv nor naaic. Tin-Hungh seix gaax ninh guangc zuiz fai mv guangc, ninh nyiemc ninh nyei zuiz fai mv nyiemc oc. Aeqv, wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh biouv, naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Naaiv mbuo baamh mienh mv kangv nyiemc zuiz nyei jauv dongh naaiv. Ih zanc naaiv mbuo zoux dorngc fai zoux nyungc ga'naaiv dorngc fai liuz mbuo mv kangv nyiemc zuiz se dongh naaiv aqv. Mbuo buatc taux naaiv mengh mengh nyei oc. Nyanc liuz, ninh bun daaih nyanc, meih hiuv jienv niaa, Tin-Hungh heuc meih mv dungx nyanc niaa, meih m'sieqv dorn nyanc mi'aqv, meih mv dungx nyanc aqv maah. Mv baac bun meih, meih gorngv, Uv, naaic za'gengh kuv, za'gengh kuv. Meih nyanc, nyanc liuz nor, aengx tienx bun haaix dauh? Tienx bun m'sieqv dorn ganh gaeqv daaih bun yie nyanc hnangv oc, mv zeiz yie nyanc. Aeqv, hnamv daaih nor jaiv duqv ndutv meih nyei zuiz fai? Tin-Hungh gorngv jaiv mv ndutv zuiz, cingx daaih ih zanc mbuo dauh dauh mouz dauh mienh, mv zeiz m'jangc mienh hnangv, mv zeiz m'sieqv mienh hnangv, ninh jangc mienh m'sieqv mienh fih hnangv maaih zuiz nzengc. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Daaih yie gorngv taux naaiv, Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux haaix nyungc? Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Naaiv ninh gorngv taux naang nduov. Ninh mv nyiemc gorngv, Ov, zeiz nyei, yie ganh mingh ciepv fai yie ganh mingh mangc, yie ganh ngorc, yie ganh oix nyanc liuz, naang mbuox yie nyanc nor, yie gengh za'gengh buatc hnangv jangx nyanc duqv nor, yie zorqv daaih nyanc. Ninh mv gorngv hnangv naaiv. Hnangv se gorngv ninh hnangv nor nyiemc zuiz nor, yie ganh nyanc nor lorqc, yie ganh oix nyanc hnangv, tov meih guangc zuiz bun yie nor, Tin-Hungh mv longc mbuo nyei zuiz. Mv baac Aa^ndam mv nyiemc zuiz, Haawaa mv nyiemc zuiz, mbuo nyei maa, mbuo nyei gux taaix, mbuo nyei ong-taaix mv nyiemc, mv ginx jiex gux taaix mv nyiemc. Liuz aeqv, zoux bun Tin-Hungh jiex jiex, Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh bun ziangh hoc ninh mbuo taux naaic. Aeqv, ninh mbuo nyanc liuz nor, maaih zuiz daaih, dorngc zuiz daaih. Liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz. Mbuo mangc jienv mingh, taux Tin-Hungh dingc zuiz mingh oc. Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev jiex yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv ndau mingh, yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh houv nyei bun mienv fai bun Saadaan nyei waac dongh naaiv oc. Ih zanc ninh mbuo gorngv naang se louc mienv nyei jauv nor, ninh hinc benx jiu-hungh fai benx naang fai benx nyungc ga'naaiv naaic, yie mbuo yie mv haih gorngv, baac mbuo gorngv taux hnangv nor. Aeqv, liuz aqv, yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac oix bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Naaiv mv nzunc hnoi ni, mienv caux mbuo benx win-wangv, benx wuov, benx win-wangv liuz nor, Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Tin-Hungh cingx daaih setv mueiz, Tin-Hungh bun Yesu daaih njoux mbuo. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo. Ih zanc Yesu mienh sienx Yesu nyei jauv, mbuo sienx Yesu daaih taux naaiv baamh gen, ninh hingh jiex mienv, ninh wuov hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh mi'aqv. Liuz aeqv, sienx Yesu nyei mienh, mienv kungx oix dorh nyungc dorh nyungc daaih nduov, dorh nyungc daaih yuoqc. Dongh mv gaengh sienx hnamv, yiem hnyouv hnamv sienx naaiv wuov deix, ninh yaac dorh nyungc dorh nyungc daaih nduov, dorh nyungc dorh nyungc daaih yuoqc, mv bun sienx, buang jienv ninh mbuo nyei m'zing oc, bun ninh mbuo buang jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mv oix sienx. Kungx gamh nziex hnangv nor, gamh nziex hnangv nor, gamh nziex hnangv nor, gamh nziex ziex nyungc nyei daaih dangv jienv ninh mbuo gorngv nzengc oc. Baac naaiv laengz zingh Tin-Hungh, bun yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih. Ih hnoi yie duqv zipv Tin-Hungh daaih, yie doqc mv deix Ging-Sou nyei waac daaih an jienv naaiv. Se gorngv haaix dauh muangx haiz, mbuo haiz zeiz nyei, haiz za'gengh zeiz Tin-Hungh nyei, haiz gaux duqv mbuo sienx nyei, mbuo mv dungx zuov loh oc, mbuo mienh muoz. Yie se zoux daaih bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx. Se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei, yie tov mbuo tengx yie juiz, tengx yie gaangv Janx, Janx-Zei nyei waac gorngv chia sẻ, mbuo mienh waac gorngv juiz mingh bun taux dongh mbuo nyei doic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix. Mbuo haih longc duqv zuqc nyei, mbuo juiz mingh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh, guangc nqoi dongh mbuo nyei wuov zuiz, guangc nqoi dongh wuov Tin-Hungh mv oix nyei sic oc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv njoux yiem Tin-Hungh nyei buonc. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux wuov Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv ninh oix mborqv naang, mbuo mborqv naang nyei m'nqorngv huv naaiv se ninh nqa'haav ninh paaiv Yesu daaih tengx mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax hingh jiex wuov zuiz. Mbuo lungh ndiev mienh mv maaih haaix dauh sienx. Lungh ndiev mienh gorngv Yesu daaih taux naaiv baamh gen daaih mv baac fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-Hungh mbenc ziangx, Tin-Hungh jiez gorn, yiem gorn Tin-Hungh daaih mbenc ziangx mi'aqv. Aa^ndam caux Haawaa naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv. Taux ih jaax hnoi Tin-Hungh cingx bun Yesu daaih naaiv jiex daaih duqv 2000 lengh deix naaiv oc, hnyangx aqv. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh nyiemc ninh, mbuo mv maaih haaix dauh dongh wuov oix sienx ninh. Zoqc nyei mienh sienx hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev zoqc nyei mienh zieqv duqv hnangv, zoqc nyei mienh hiuv duqv hnangv, deix daaih sienx Tin-Hungh hnangv. Aeqv, maaih camv nyei yiem naaiv lungh ndiev naaiv ninh mbuo mv sienx oc, mv sienx Yesu, gorngv Yesu daaih fiqv mbuo nyei zuiz, Yesu daaih ndaam duqv mbuo nyei, Tin-Hungh nouz mbuo ndaangc wuov deix zuiz wuov. Ninh mbuo liemh gorn ndaangc gorn wuov deix zuiz ninh mbuo mv zingh lorz, aeqv, ninh mbuo cingx daaih mv haih sienx Tin-Hungh oc. Hnangv nor, naaiv Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, maaih sin nyei ziangh hoc, yie oix jaa tipv bun meih kouv ndutv sin nyei ziangh hoc. Meih oix zuqc mun, mv baac meih corc oix zuqc longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix zuqc gunv jienv meih, oix gunv meih. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, laaix meih muangx meih nyei auv, meih nyei waac, nyanc dongh yie hanc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau. Mv zuqc hnoi mbuo buatc mbuo baamh mienh mbuo yiem naaiv mbuo oix zuqc bangc ndau zoux gong zoux nyanc zoux hopv kouv naaiv se dongh naaiv. Gunv mbuo zoux nyungc saeng-eix zoux nyungc mbuo daaih zuqc zoux kouv ninh cingx duqv nyanc. Zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Ndau oix zuqc oix weic meih cuotv miev, cuotv nyim. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei laaih miev. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc, wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv ga'naaiv. Zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie. Naaiv mbuo benx baamh mienh mbuo daic mingh mbuo gorngv, o, maaih haaix nyungc haaix nyungc ga'naaiv mbuo maaih deix naaic mbuo zorqv buon wuonh daaih mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei oc. Zorqv buon wuonh hietv jienv, cingv buon wuonh hietv jienv biauv, cingv buon wuonh cuotv wuov mingh yiem wuov zouv, cingv buon wuonh mingh yiem wuov ndaangc. Aeqv, m'buon naaic mbuo mv gunv zuqc aqv, weic zuqc mbuo mv liuc leiz ninh aqv. Laeh mbuo wuov ndaangc nor, mbuo hiuv duqv gorngv wuov ndaangc nor maaih yiemh gen fai maaih nyungc ga'naaiv goux ninh aqv. Aeqv, mbuo mv zuqc goux ninh aqv. Naaiv dongh naaiv, aeqv, mbuo nyei nie benx daaih mbuo daic mbuo mv norm orv sin naaiv maaih deix mbuo gamh nziex taux nie, gamh nziex taux mbuo ganh nyei orv sin, laeh mv maaih. Naaiv mbuo nyei, mbuo benx nie. Tin-Hungh gorngv mbuo nzuonx, mbuo maaih dauh maaih laanh mienh biopv jienv ndau, mv lauh hnangv ninh benx nie mi'aqv oc. Ninh nduov huv benx nie mi'aqv. Naaiv Tin-Hungh gorngv mbuo ninh longc nie nanv daaih, mbuo oix zuqc nzuonx benx nie hnangv nor. Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa weic zuqc nduov weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Naaiv Haawaa mv joux waac naaiv se hnoi yie gorngv gau nziex dorngc deix mv bei. Naaiv benx lungh ndiev mienh nyei maa. Haawaa se eix leiz se benx lungh ndiev mienh nyei maa. Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux Haawaa, caux ninh nyei auv Haawaa zuqv. Nzunc hnoi ninh mbuo dorngc liuz zuiz, Tin-Hungh bun naaiv deix ga'naaiv buang ninh mbuo, ninh mbuo zuqc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv nyei, hiuv duqv bingv ciouv oc, hiuv duqv bingv ciouv. Hiuv duqv gorngv ndau wuov ninh mbuo laengh gaengv nyei yiem nor, cuotv wuov ndau nor, hnamv daaih mv maaih nyungc wuov zanc, mv gaengh maaih haaix mienh, mv gaengh maaih haaix dauh, mv baac ninh mbuo ganh i dauh naaic ninh mbuo yaac haiz oix zuqc bingh ciouv nyei nyungc, oix zuqc nyaiv nyei nyungc, laanh nyaiv laanh nyei nyungc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac. Ninh mbuo nyanc liuz mv zungh biouv. Ndau wuov ninh mbuo nyei buonc se hnangv nor. Liuz mbuo mangc gaax Ziouv Tin-Hungh gorngv taux nzengc mv zaang nyei oc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Ninh gorngv wuov laanh mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. O, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fih hnangv nyei bun meih. Laengz zingh. Wuov Ziouv Tin-Hungh bun wuov laanh mienh ndau wuov gorngv ninh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, daaih hnangv ninh nor nyungc aqv. Daaih hnangv ninh hiuv duqv hnangv ninh nor, daaih Tin-Hungh gorngv daaih hiuv duqv nyungc-nyungc nzoih nzengc nyungc aqv, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, hiuv duqv bingh ciouv, hiuv duqv nyaiv. Naaiv Tin-Hungh gorngv, wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Se gorngv ninh daaih duqv ziangh maengc biouv nyanc nor, hnamv daaih mbuo nyei daaih mv haih daic oc, yietc liuz duqv ziangh jienv. Naaiv Ging-Sou ganh gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac ganh gorngv. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh mbuo, bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie, ziouc zunc ninh cuotv liuz, yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv bun ke^lu^mbin zuov jienv aengx maaih zung, maaih douz nyei zuqc ndaauv, huing guinh guinh nyei biei bung nyei dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo mv duqv nyanc ziangh maengc biouv, Tin-Hungh bun nyungc-nyungc, bun fin-mienh daaih dangv jienv, mv bun meih sung buoz mingh gaeqv mv zungh biouv nyanc. Mv nzunc hnoi mbuo mv maaih hnyouv za'eix aqv, weic zuqc mbuo cuotv E^nden Huingx, Ging-Sou gorngv cuotv dong bung wuov maengx mingh, yiem dong bung wuov maengx. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv dong bung maengx liuz, mbuo yiem ninh mbuo gorngv naaiv norm dorngx E^nden Huingx naaiv ninh nyei dong bung nyei wuov maengx wuov, mbuo hiuv duqv gorngv yiem dong bung wuov maengx wuov hnangv oc. Liuz ninh mbuo cingx daaih oix zuqc bangc ndau zoux nyanc, zoux hopv, zoux ziex cuotv ziex sin hanc. Yiem ih zanc naaiv mbuo mienh, mbuo nyei orv sin oix zuqc maaih ziangh hoc daic, oix zuqc maaih ziangh hoc jiex seix, mbuo mienh muoz. Zanc naaiv laengz zingh mbuo mienh muoz camv haic oc. Nduov wuov, yie gorngv deix yiem naaiv baac ih hnoi nyei ziangh hoc nor, yiem naaiv lungh aanx zanc nziex mbuo maaih deix mv sienx Tin-Hungh nyei, mbuo mingh zoux gong. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei nor, hnamv daaih mbuo maaih deix buatc mv bei, mv buatc mv bei, mbuo mv duqv fiev fienx daaih naaiv. Mv baac yie laengz zingh mbuo camv oc. Nduov wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz. Nduov wuov yie gorngv njiec mbuo naaiv oc.